Haino hai Agartala railway station o romjago kha bwrwi khoroknwi tei borokni thani mankha kwbangma rang borokni sidi gwnang. Romjaknai rokni kami wngkha Sidai thana bai khopjak amchaio. Chwlarok bai baksa batai laiwi sidi kwran yaktun khlaithani bwrwirok bo swkangjak. Bwrwirok bo tabuk chwlarok bai baksa himwi tongo. Sidi kwran yaktun khlai tongo, baniya khlai tongo. Tabuk haste gwnangwi bwrwi siklirok sidi kwran yaktun khlaithani romjagwi tongo salbrum. Obo haino koktwma kasui phaikha Agartala railway station o romjak sidi kwran yaktun khlainai bwrwi khoroknwi tei borokni thani mankha kwbangma rang morokni sidi kwran. Koktwma thumnani bwskango phaiwi Agartala GRB thanani police sai khna rwkha. O July talni lai thangjak 30 salmari srang salo sarik dambwrwi tamwi tongma jorao GRB thanani Sub Inspector Pankaj Das bini twiphang bai GRB thanani police rokno logio twiwi Agartala railway station o checking o thanglaimani. A checking khlaima jorao romjago bwrwi khoroknwi. Romjaknai rokni mung wngkha Borsha Debbarma tei khoroksani mung Sania Debbarma tei borokni kami wngkha Sidai Mohanpur amchaio. 30/7/2025 তারিখ, বিকাল প্রায় 4টার সময় আমাদের জিআরপিএসের সাব ইন্সপেক্টর পঙ্কজ দাস এবং অন্যান্য স্টাফরা আগরতলা জিআরপি স্টাফদের সঙ্গে নিয়ে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনের প্ল্যাটফর্মে রুটিন চেক আপে যায়। ডিউরিং ওই চেকিংয়ের সময় আমরা দুজন যুবতী, যাদের একজনের নাম বর্ষা দেববর্মা, আরেকজনের নাম সানিয়া দেববর্মা, ওদের উভয়ের বাড়ি আগরতলা সিদাই মোহনপুর এলাকায়। তারপর ওদেরকে আটক করে ওদের যে হ্যান্ডব্যাগ ছিল, ওই হ্যান্ডব্যাগ থেকে আমরা অবৈধ গাঁজা উদ্ধার করি এবং তাদের বিরুদ্ধে একটি জিআরপিএসের মধ্যে একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা রুজু করি এবং বর্তমানে তাদের বিরুদ্ধে ইনভেস্টিগেশন চলছে।